Ngai byin nna, ngai nyam nna, ngai hpaji chye ai majaw, ngai shakut ai majaw, nga nna e, ngai, ngai, ngai ngu ai myit hta sha nang matut na asak hkrung taw re yang, nang gaw hkrat sum na hkyen sai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw nga u ga, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa tutnawng e agrin nga u ga. Rai yang gaw, dai ni gaw Karai Kasang n ra ai, ngu ai ga baw hta anhte rau sha bai jawm n-gun la ga, mungga hkam la ga. Rai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang n ra ai lam grai law hkra nga ai kaw na, dai ni gaw ahkyak dik ai lam hpe tsun dan mayu ai. Karai Kasang anhte a ntsa hta chyi pyi n ra ai, anhte na asak hkrung lam hta mung chyi mi pyi naw n kam nga shangun ai myit masin, myit jasat gaw hpa baw ta? Ngai ngu ai myit re ai. Ngai ngu ai myit hpe Karai Kasang gaw anhte a asak hkrung lam hta chyi pyi naw n nga shangun mayu ai. Dai ni shinggyim masha gaw ngai ngu ai myit hta arawng la nna asak hkrung chye ai. Ngai byin ai, ngai chyoi ai, ngai chye ai, ngai nyam ai. Dai ni anhte magam gun ni mung, ngai kyu hpyi dat ya nna, nye a mungga madat nna, ngai tara hkaw dat nna, ndai wa galai shai mat ai, ndai wa kaja mat ai, dai hku na anhte arawng la chye. Rai yang gaw, Karai Kasang gaw dai ngai ngu ai myit hta madung da nna galaw ai lam hpa hpe mung Karai Kasang n ra sharawng ai. Rai yang gaw, Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, ngai ngu ai myit a majaw hkrat sum mat ai lam e mu lu ai. Dai gaw kadai rai na ta nga, Lusifa re ai, nhtoi gintawng ngu ai Lusifa re ai. Shi gaw ngai ngu ai myit a majaw sha, Karai Kasang shagrau da ai lamu kasa shara kaw na, Karai Kasang shagrau tawn da ai shara kaw na, shagrit kau hkrum ai, ngarai hte gring dan mat ai du hkra rai mat ai gaw hpa majaw ta nga jang, ngai ngu ai myit a majaw re. Dai ngai ngu ai myit Lusifa hta rawng wa ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe mungdan hta nga na ahkang n jaw mat ai. Dai gaw, Chyum laika hpe anhte rau sha jawm hkam la ga. Rai yang gaw, Esaia laika daw kaba 14 kaji 12 kaw na 15 du hkra hti mayu ai. Rai yang gaw, dai gaw kaning nga tsun ai ta nga jang e, jahpawt manap a kasha, nhtoi gintawng e, nang gaw sumsing lamu na di hkrat wa nit hka, amyu baw ni hpe zingri ai wa e, ga du hkra kran daw kau ai hkrum nit hka, nang mahtang sumsing lamu de ngai lung na nngai. Karai Kawa a shagan ni a ntsa e nye a tingnyang ngai shadun na we ai. Dingdung maga htum, majoi shingra bum ntsa e ngai dung na nngai. Sumwi ni a ntsa ngai lung na nngai. Tsaw htum ai wa zawn ngai nga na nngai, nga nna na a kraw e tsun nit dai. Rai timung, katsan ga na sung htum ai nhkun de jahkrat kau ai nang hkrum nit dai. Karai Kasang a mungga hta gaw hpa baw hpe mu lu ta? Ya sha hti mat ai gaw anhte mu lu sai. Nhtoi gintawng gaw, shi gaw Karai Kasang hpe shingjawng mayu wa ai. Dai ngai ngu ai myit hta shi byin ai, shi nyam ai ngu ai myit hta shi machyu na ai, shi a myit hta shi galaw na ni hpe shi yawng masing jahkrat ai. Gara hku ning, kaning di na, gara hku di na ngu hpe shi yawng masing jahkrat ai. Ngai ngu ai myit manga, shi arawng la mayu ai manga a majaw shi hkrat sum mat ai. Langai gaw, sumsing lamu de ngai lung na nngai. Ngai lung na, Karai Kasang de shingjawng mayu wa, ndai myit masin. Karai Wa a shagan ni a ntsa e nye a tingnyang ngai shadun na, shi up hkang mayu wa, Karai Kasang zawn zawn rai na, shi up hkang mayu wa, nambat lahkawng gaw. Nambat langai gaw, sumsing lamu de ngai lung na, Karai Kasang hpe shingjawng mayu wa ai, nye a tingnyang ngai shadun na, nambat lahkawng, up hkang mayu wa ai, Karai Kasang zawn zawn rai na, shi up hkang mayu wa ai, ndai myit masin, ngai ngu ai myit masin hpe Karai Kasang tsep kawp n ra ai. Dan na e, hpa baw bai tsun ai ta nga jang e, majoi shingra bum ntsa e ngai dung na nngai, ngai ngu ai myit, dai gaw, matut na baw rai, sumwi ni a ntsa e ngai lung na nngai, dai gaw mali ngai ngu ai myit, tsaw htum ai wa zawn ngai nga na nngai, ngai ngu ai myit, ning re ndai myit masin ni hpe Karai Kasang tsep kawp n ra ai. Shi a myit hta dan nga ni rawng ai hte, Karai Kasang gaw shi hpe baw rai, htaw i, tsaw dik ai shara kaw na, grit nem dik ai de shi hpe jahkrat kau ai. Karai Kasang sep kawp n ra. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni hpe shadum jahprang de n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte kalang marang ndai grup yin chye. Ngai ngu ai myit masin hta anhte arawng la chye, gumrawng gumtawng chye, ngai byin ai, ngai nyam ai, ngai shakut ai majaw, ngai shakut ai majaw, ngai ya na zawn awng dang wa rai nga, ngai grai shakut ai majaw, ngai ya na zawn lu su wa rai nga, ngai grai shakut ai majaw, ngai ya na zawn nyam wa rai nga, ngai kyu hpyi ya majaw, ndai wa gaw hkam kaja mat ai rai nga, nye a mungga madat ai majaw, ndai wa gaw hprang mat ai rai nga, ngai tara hkaw ai majaw, ndai wa gaw galai shai mat ai rai nga, ngu ai, ngai ngu ai myit ni hpe dai ni anhte ni tawn kau ga. Dai ni anhte gaw dai ngai ngu ai myit hta gumrawng gumtawng na asak hkrung chye, ndai myit masin hpe Karai Kasang n ra ai. Nang dai hku na sha nang naw asak hkrung taw na nga jang gaw, kaning re ai hkrum na ta nga jang e? Nang gaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, ga du hkra kran daw kau ai hkrum na ra ai. Dai ni anhte dai ngai ngu ai myit hta sha asak hkrung taw rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe htaw grit nem dik ai shara de bai jahkrat kau na. Dai majaw, dai ni anhte hkam la lu ai, anhte lu ai, su ai, anhte hkam kaja ai, anhte hpe masha ni tsawra ai ngu gaw, nang byin na, nang nyam na n rai sa, ngai byin na, ngai nyam na, ngai hkrak ai majaw, ngai kaja majaw n re, Yesu a majaw sha re ai. Dai ni nang lu su ai mung Yesu a majaw re. Dai ni nang hpaji chye ai mung Yesu a majaw re. Dai ni nang hkam kaja mung Yesu a majaw re. Dai ni nang up hkang na shara hta nang shara lu ai mung Yesu a majaw re. Dai ni, ya dai ni mungga hkam la taw nga ai ni kaw e, mungdan hpe up hkang ai ningbaw ningla ni lawm na, mare hpe up hkang ai mare salang ni lawm na, ningbaw ningla kanu kawa ni lawm na, jawng sara sara num ni lawm na, hpung magam gun ni lawm na, anhte hpe Karai Kasang ya na zawn shagrau da ai gaw, nang nyam ai majaw, nang byin ai majaw n re, Yesu a majaw re ai. Yesu a majaw nang ndai lam ni mahkra hkam la taw re. Dai ni nang sut su ai, nang lu su sahte tai taw nga ai, Yesu a majaw re. Ndai hpe dum ga, dai majaw kasa Pawlu gaw ndai hpe atsawm sha chye na ai. Dai majaw shi gaw kasa Pawlu gaw mana maka hpaji kung ai la wa re ai, hkrit hkam ai Hparishe amyu re, grai chye grai kung ai, grai lu ai la wa re ai, rai timung, Yesu a mungga hpe shi lu mat ai shaloi, shi hta chyoi da, chye da, shi nyam dum ai lam ni mahkra gaw maza zawn sha rai mat ai. Dai majaw shi nan yin la gaw, ngai gaw ya asak hkrung ai, ngai hkrung ai n re ai, nye a kata hta Yesu Hkristu hkrung ai majaw, ngai hkrung ai re ai. Dai majaw ngai hta hpa gumrawng shara n nga. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, nang lu su nna, nang sahte nna, nang byin nna, nang nyam nna, nang hpaji chye nna, nang ningbaw ningla tai taw nna, nang gumrawng na lam hpa n nga ai. Ndai lam mahkra gaw Yesu a majaw re ngu hpe nang yin la let Karai Kasang hpe chyeju dum na lam sha re. Karai Kasang hpe chyeju n dum ai sha, ngai ngu ai myit hta nang gumrawng gumtawng na, ngai ngu ai myit hta myit tsaw myit dam let, ngai byin nna, ngai kaja nna, ngai hkrak nna, ngai myit su nna, ngai nyam nna, ngu ai hku na sha nang sa mat na nga jang, nang gaw ya aten hta gade ram ma nang hkrak taw dum ting, kaja taw dum ting, lu taw su taw ting, gade ram shara kaja kaw nang lu da rai timung, nang hpe Karai Kasang gaw ga du hkra kran kau ai hkrum na, grit nem dik ai shara de bai du mat na. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hkam la lu lam mahkra gaw Karai Kasang a chyeju re, Yesu a majaw re. Dai majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ga, anhte hkum anhte arawng mala ga, nang lu ai su ai, nang hta byin ai lam, nang lu ai, nang hkrak ai, nang kaja taw lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang arawng dan dawng na matu rai u ga, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara sha rai u ga, dai ni n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra a myit masa ni hpe mung dai ni anhte galai shai kau ga, ngai byin na, ngai nyam na n re ai, Yesu a majaw ngai hkam la lu re, ngu hpe dai ni anhte langai hpra gaw jawm yin la ga, shakawn ga. Ngai ngu ai myit kaw sha nang matut na asak hkrung taw na nga jang, ngai byin na, ngai nyam nna, ngai hkrak nna nga na nang sha matut na dai hku sha sa taw na nga jang, na na asak hkrun lam, lani mi na aten hta yawng hkrat sum mat na ra ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, Lusifa ngu ai Satan wa gaw, shi Satan re n tai shi aten hta, lamu kasa prat hta, lamu kasa hku na shi naw nga taw aten, shi gaw mana maka hkrit hkam ai wa re ai. Karai Kasang grai shagrau da ai wa, Karai Kasang grai jai lang ai wa re. Karai Kasang hpe shakawn ai shara hta shi hpe Karai Kasang tawn da ai. grai hkrit hkam ai tsaw dik ai shara hta shi hpe tawn da, rai timung, ngai ngu ai myit rawng wa shaloi, shi na asak hkrun lam hta e yawng mahkra hkrat sum mat ai. Hpang jahtum, ngai rai ngu ai gaw Satan hpe jeyang na, dai Lucifer hpe jeyang na shara tai mat ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam mung, dai zawn n hkrat sum mat u ga, anhte langai hpra gaw Karai Kasang a mungga hta ngang ngang tsap nna, anhte hkam la lu ai, anhte hta nga ai lam ni mahkra, anhte lu ai lam ni mahkra, anhte chye ai lam ni mahkra gaw, ngai byin nna, ngai chye nna, ngai nyam nna n re. Yesu a majaw re ngu hpe anhte langai hpra gaw jawm yin la let, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum shakawn nga ga, ngu na tsawra ai nu wa hpunau ni hpe dai ni mungga hte n-gun jaw dat ai. Dai majaw, anhte langai hpra asak hkrun lam gaw, ya nang hkrung taw gaw, nang ngai hkrung taw n re ai, anhte a kata hta Yesu hkrung taw majaw anhte hkrung ai re. Yesu a chyeju sha, Karai Kasang a chyeju sha re ai. Dai hpe galoi malap ga, Karai Kasang a chyeju hpe malap nna, ngai ngu ai myit nang hta nga wa jang, nang gaw hkrat sum na hkyen sai ngu hpe galoi mung dum ga. Dai majaw, ngai ngu ai myit hpe anhte tawn kau nna, ngai ngu ai myit hte asak n hkrung ai sha, lam mahkra gaw, byin ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a majaw, Yesu a majaw, ngai hkam la lu re, Karai Kasang a chyeju re ngu hpe anhte ni jawm shakawn let asak hkrung nga ga, ngu na, dai ni mungga de tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra de hpe n-gun jaw dat ai. Yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.